Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei saah? Yie mbuo naaiv bung yaac longx nyei, lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo duqv juangc jienv yiem gorn dongh Ziouv Yesu zoux da'yietv nzunc mbuoqc horngh nyei sic daaih taux naaiv da'betv nzunc aqv. Mv baac tov zuiz yie la'kuqv maiv jangx porv mengh gorngv, mbuo juangc jienv hoqc naaiv deix Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic se zueih yietv zueih nyeic nyei mbaih jienv mingh. Se maiv zeiz ei Ging-Sou mbaih mv baac ei ziangh hoc mbaih, ei jienv Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic mbaih jienv mingh. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih maaih deix buatc doqc wuov ndaangc Ging-Sou, maaih deix mbuo aengx buatc doqc daaux nqaang deix. Naaiv se Janx zaah daaih mbaih daaih, mbuo ziouc ei jienv ninh mbuo mbaih nyei jauv hoqc. Naaiv douc Ging-Sou se dongh Ziouv Yesu zoux da'betv nzunc mbuoqc horngh nyei sic aqv. Hnangv naaiv tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo aengx juangc jienv doqc muangx gaax Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv. Naaiv se yiem Matv^taai da'8 zaang da'5 taux 13 yiemc. Matv^taai da'8 zaang da'5 taux da'3 yiemc. Se gorngv taux Ziouv Yesu zorc Lomaa baeng-bieiv nyei zaux-mbai bouh longx. Hnangv naaiv tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo aengx juangc jienv tov fin-saeng youz dorh mbuo doqc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Yesu bieqc Kaa^be^naa^um Mungv wuov zanc, maaih dauh Lomaa baeng-bieiv daaih lorz ninh, tov ninh tengx. Baeng-bieiv gorngv, Domh Gorx aac, yie nyei bou butv baeng-mbai, bueix wuov biauv, diev duqv kouv haic. Yesu gorngv, Yie oix mingh zorc ninh longx. Baeng-bieiv gorngv, Domh Gorx ganh maiv zuqc mingh aqv. Yie maiv puix zipv meih bieqc yie nyei biauv. Meih kungx gorngv cuotv hnangv, yie nyei bou ziouc longx aqv. Yie ganh yaac yiem domh baeng-bieiv nyei buoz-ndiev, yaac maaih baeng camv yiem yie nyei ga'ndiev maengx. Yie heuc naaiv dauh mingh, ninh ziouc mingh. Heuc wuov dauh daaih, ninh ziouc daaih. Heuc yie nyei nouh zoux naaiv, ninh ziouc zoux aqv. Yesu haiz naaiv deix waac ninh mbuoqc horngh haic, ziouc mbuox gan ninh daaih wuov deix mienh, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, yie maiv buatc jiex mienh sienx ndongc naaic longx. Liemh I^saa^laa^en Mienh yaac maiv maaih yietc dauh. Yie yaac mbuox meih mbuo, maaih mienh camv nyei yiem dong bung caux fai bung oix daaih yiem Tin-Hungh nyei guoqv caux Apc^laa^ham, I^sakc caux Yaakopv juangc dieh nyanc hnaangx. Mv baac horpc zuqc benx Tin-Hungh nyei guoqv nyei mienh wuov deix, daaux nzuonx zuqc zunc cuotv ga'nyiec hmuangx nyei dorngx, yiem wuov bungx-sing bungx-qiex nyei nyiemv, ngaatc jienv nyaah diev. Yesu aengx mbuox baeng-bieiv, Gunv nzuonx biauv aqv. Ei meih sienx nyei za'gengh oix hnangv naaiv nor cuotv daaih aqv. Doix wuov norm ziangh hoc ninh nyei bou ziouc longx mi'aqv. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Yesu weic zuiz sienx ninh nyei maengc mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh ninh nyei nzangc. hnamv tengx zuov zuiz-mienh mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh Yesu zoux Njoux Ziouv. Mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh Yesu zoux Hungh. Ceng ninh nyei nzangc weic nzaaux yie hnyouv mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv yie ih zanc caux Tin-Hungh horpc hnyouv mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh Yesu zoux Njoux Ziouv. Mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh Yesu zoux Hungh. Yesu hnoi-hnoi yiem yie nyei hnyouv mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv yaac tengx yie ziepc zuoqv nyei guei ninh mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh Yesu zoux Njoux Ziouv. Mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh Yesu zoux Hungh. Yesu tengx yie hingh jiex baamh gen mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv ninh bun yie maaih hatc maaz caux qaqv mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh Yesu zoux Njoux Ziouv. Mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh Yesu zoux Hungh. Yie zorqv yie hnyouv fungx horv Yesu mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv baamh gen maiv haih aengx gunv yie hnyouv mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh Yesu zoux Njoux Ziouv. Mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh Yesu zoux Hungh. Mienh muoz-doic aac, mbuo duqv juangc jienv doqc liuz naaiv douc Ging-Sou, se dongh Ziouv Yesu zorc Lomaa baeng-bieiv nyei zaux-mbai bou longx. Mbuo ziouc jangx duqv naaiv douc Ging-Sou gorngv taux Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic caux wuov dauh Lomaa baeng-bieiv nyei sienx fim. Mbuo jangx duqv maaih ziex nzunc yiem Ging-Sou gorngv taux Ziouv Yesu zoux nyei mbuoqc horngh sic caux baamh mienh nyei sienx fim juangc jienv mingh. Weic zuqc Ziouv Yesu nyei eix, Ziouv Yesu nyei hnyouv se hnangv naaic nor. Ziouv Yesu maaih hnyouv oix buatc ninh nyei naamh nyouz bungx hnyouv ninh, sienx kaux ninh, za'gengh bangc ninh nduqc dauh hnangv. Ziouv Yesu maiv oix mbuo maaih hlungh hluotv nyei hnyouv. Ziouv Yesu se maiv oix mbuo baamh mienh fai maiv oix ninh nyei naamh nyouz, dongh sienx ninh wuov deix, laaic duqv gorngv Ziouv Yesu maiv maaih qaqv, Ziouv Yesu maiv maaih lingc tengx mbuo dongh mbuo qiemx zuqc nyei dorngx. Mv baac Ziouv Yesu ninh daaih oix mbuo yietc zungv sienx ninh nyei mienh za'gengh sienx nzengc ninh, za'gengh bungx hnyouv ninh. Maiv daan bungx hnyouv hnangv, mv baac za'gengh hiuv duqv dingc gorngv Ziouv Yesu maaih qaqv maaih lingc zoux duqv nyei. Hnangv naaic nor cingx daaih, yiem Ging-Sou maaih ziex nzunc maaih ziex norm dorngx gorngv mbuox mbuo, za'gengh maaih sienx fim bangc Tin-Hungh wuov deix, maaih sienx fim sienx wuonv Ziouv Yesu wuov deix, ninh mbuo zungv duqv buatc Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ninh mbuo zungv duqv Ziouv Yesu longc ninh mbuo nyei maengc zoux mbuoqc horngh nyei sic bun mbuo lungh ndiev mienh hiuv. Mbuoqc horngh nyei sic se maiv daan yiem siang-ngaengc waac nyei ziangh hoc hnangv. Yiem loz-ngaengc waac nyei ziangh hoc, maiv gunv Ziouv Yesu maiv gaengh cuotv seix benx baamh mienh yiem naaiv baamh gen, mv baac maaih ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic cuotv se mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu zoux. Weic zuqc mbuo sienx gorngv Ziouv Yesu caux Tin-Hungh daaih dongh wuov dauh Ziouv, daaih dongh wuov dauh Tin-Hungh. Se hnangv Tin-Hungh longc Mose zoux mbuoqc horngh nyei sic, bun Mose dorh jienv I^saa^laa^en Mienh yangh jauv-nqaai jiex koiv-siqv. Yaac hnangv Tin-Hungh longc Yo^su^waa zoux mbuoqc horngh nyei sic, dorh jienv I^saa^laa^en Mienh yangh jauv-nqaai jiex Jor^ndaen Ndaaih bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung. Tin-Hungh yaac longc E^li^yaa zoux mbuoqc horngh nyei sic bun douz yiem lungh njiec daaih buov nzengc ziec bun Tin-Hungh nyei ga'naaiv. Se gorngv mbuo zaah mangc naaic deix kang-kang mbuoqc horngh nyei sic nor, dongh Tin-Hungh longc ninh mbuo zoux mbuoqc horngh nyei sic wuov deix mienh, ninh mbuo za'gengh sienx nzengc Tin-Hungh. Ninh mbuo za'gengh bangc nzengc Tin-Hungh. Ninh mbuo maiv hlungh hluotv, ninh mbuo nyei hnyouv yaac maiv mbungh mbienv. Ninh mbuo za'gengh sienx dingc yaac kaux wuonv Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Mienh muoz-doic aac, naaiv njaaux taux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei, naaiv yaac njaaux taux mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, njaaux taux mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh gorngv, mbuo yaac horpc zuqc zuotc ninh mbuo nyei nyungc. Yiem mbuo nyei hnyouv mbuo yaac yiem diuh diuc jauv sienx wuonv Tin-Hungh, maiv zoux hnyouv mbungh mbienv zunc naaiv nyungc zienh zunc wuov nyungc zienh, mv baac mbuo zunv dingc hnyouv sienx dingc Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Mbuo aengx daaux nqaang gorngv taux Lomaa baeng-bieiv sienx wuonv Yesu, bungx dingc hnyouv Yesu maiv mbungh mbienv. Mbuo yietv gorngv taux Lomaa Janx nor, mbuo yaac horpc zuqc gorngv taux Yiutai Mienh fai I^saa^laa^en Mienh fih hnangv nyei. Maiv gunv yiem Yesu wuov jaax lungh ndiev benx Lomaa gunv I^saa^laa^en Mienh, mv baac I^saa^laa^en Mienh maiv a'hneiv yietc deix Lomaa fingx, maiv a'hneiv yietc deix Lomaa baeng, Lomaa jien. I^saa^laa^en Mienh daaih funx Lomaa Mienh se benx waaic nyei fingx, benx laih hlopv nyei fingx. Se laaix Lomaa Janx maiv sienx Tin-Hungh, hnangv naaic Yiutai Mienh ziouc funx ninh mbuo benx Janx, benx waaic nyei laih hlopv nyei fingx. Zeiz nyei, se gorngv ei Yiutai Mienh mangc nor, Lomaa Janx yaac daaih benx maiv ziqc zinh nyei fingx. Mbuo jangx duqv nyei fai? Matv^taai yaac tengx Lomaa siou nzou nyei mienh, Yiutai Mienh yaac maiv a'hneiv ninh. Mbuo yaac jangx duqv gorngv, Sakc^kietv yaac tengx Lomaa siou nzou zinh nyei mienh, Yiutai Mienh za'gengh mangc piex haic ninh. Weic naaiv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, laaix ninh mbuo mangc piex Lomaa Janx, haaix dauh tengx Lomaa Janx siou nzou, ninh mbuo ziouc funx wuov dauh yaac waaic haic, laih hlopv haic nyei mienh aqv. Mbuo baamh mienh norm daaih gauh camv jiex mbuo hnangv naaic. Ei mbuo nyei m'zing buatc, ei mbuo mangc beih zaangc hnangv, mbuo ziouc hnamv daaih wuov dauh mienh se benx haaix nyungc mienh. Mv baac Ziouv Yesu maiv zeiz hnangv naaic mangc. Tin-Hungh maiv zeiz hnangv naaic mangc. Tin-Hungh mangc mienh nyei hnyouv. Tin-Hungh mangc mienh nyei sienx fim. Maiv gunv mbuo baamh mienh buatc ndongc haaix waaic, mv baac haaix dauh maaih sienx fim, sienx wuonv Ziouv Yesu, kaux wuonv Tin-Hungh, dongh naaic nyungc mienh aqv. Maiv gunv mienh buatc maiv maaih jaax-zinh, mv baac ninh yiem Ziouv Yesu nyei nza'hmien, ninh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien za'gengh jaaix haic, za'gengh maaih jaax-zinh haic nyei mienh. Ei Yiutai Mienh mangc, ei mbuo baamh mienh mangc nor, Lomaa Janx zungv maiv hiuv duqv Tin-Hungh, zungv maiv hiuv duqv Ziouv Yesu. Ninh zungv maiv horpc sienx Yesu, ninh zungv maiv horpc zuqc kaux wuonv Yesu, maiv horpc zuqc hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu maaih qaqv maaih lingc haih zoux duqv nyungc-nyungc. Daaux nzuonx dongh naaic dauh Lomaa baeng-bieiv aqv. Ninh za'gengh sienx wuonv, za'gengh sienx dingc Ziouv Yesu maiv hlungh hluotv. Ninh sienx Yesu haih zoux nyungc-nyungc, sienx Yesu haih zorc dauh dauh mienh nyei baengc. Ninh maiv gaengh daaih lorz Ziouv Yesu nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu zungv jaa-ndaangc hiuv duqv ninh mi'aqv. Ziouv Yesu cingx daaih gorngv, Lomaa baeng-bieiv nyei sienx fim ndongc naaic longx, liemh Yiutai Mienh zungv maiv maaih yietc dauh hnangv naaic nor. Ziouv Yesu hnangv naaiv gorngv se gorngv daaih weic njaaux mbuo sienx Yesu nyei mienh. Mbuo yaac oix maaih jaax-zinh yiem Ziouv Yesu nyei nza'hmien. Mbuo yaac oix maaih jaax-zinh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien nor, mbuo yaac oix zuqc zuotc wuov dauh Lomaa baeng-bieiv nyei sienx fim. Mbuo sienx dingc Yesu maiv dungx hlungh hluotv. Mbuo sienx dingc gorngv, da'faanh benx Ziouv Yesu nyei za'eix fai benx Tin-Hungh nyei za'eix nor, nyungc-nyungc ninh zungv haih zoux duqv nyei. Yiutai Mienh caux Lomaa Janx nor, dongh Ziouv Yesu gorngv naaiv se benx da'gangx mi'aqv. Za'gengh nor, horpc zuqc Yiutai Mienh maaih sienx fim, horpc zuqc Yiutai Mienh sienx wuonv Ziouv Yesu maiv hlungh hluotv, kaux wuonv Tin-Hungh maiv tuix bouc. Mv baac maiv zeiz. Daaux nzuonx ninh mbuo zungv maiv maaih sienx fim. Ninh mbuo zungv maiv sienx Ziouv Yesu. Ninh mbuo zungv maiv bangc Tin-Hungh. Mv baac dongh ei Tin-Hungh mangc nyei, ei Tin-Hungh ginv daaih benx ninh nyei baeqc fingx wuov deix, zungv horpc zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, horpc zuqc hiuv duqv Ziouv Yesu dongh Njoux Ziouv, horpc zuqc sienx dingc kaux wuonv ninh. Mv baac Yiutai Mienh zungv maiv hiuv duqv sienx, maiv hiuv duqv bangc Ziouv Yesu, maiv hiuv duqv kaux Ziouv Yesu haih duqv yietc liuz nyei maengc, yaac maiv hiuv duqv kaux Ziouv Yesu haih duqv ninh mbuo nyei buonv-sin baengc zorc longx, yaac maiv hiuv duqv kaux Ziouv Yesu, Ziouv Yesu ziouc haih zorc longx nzengc ninh mbuo nyei lingh wuonh nyei baengc. Mienh muoz-doic aac, dongh wuov dauh Lomaa baeng-bieiv zoux nyei sic, dongh haaix norm dorngx bun mbuo hiuv duqv gorngv, Lomaa baeng-bieiv sienx dingc Ziouv Yesu haih zorc nyungc-nyungc baengc? Zeiz nyei, weic zuqc wuov dauh Lomaa baeng-bieiv gorngv, Domh Gorx aac, meih maiv zuqc mingh. Meih kungx gorngv waac hnangv, yie nyei bou nyei baengc ziouc longx aqv. Mbuo gorngv yietc dauh mienh maaih sienx fim longx haic, ninh maiv mbungh mbienv yietc dangh se dongh naaiv aqv. Maiv gunv ninh maiv gaengh buatc jiex Ziouv Yesu haih zorc nyungc-nyungc baengc, mv baac hnangv gaax ninh buatc jienv nyei, mv baac hnangv gaax ninh buatc liuz Ziouv Yesu za'gengh haih zoux nyei, za'gengh haih zorc nyei nor, ninh sienx nzengc mi'aqv. Ninh maiv maaih hnyouv hlungh-hluotv, maiv maaih hnyouv tuix bouc. Ninh gorngv, Ziouv aac, da'faanh meih gorngv waac hnangv, yie nyei bou nyei baengc ziouc longx aqv. Mv daaih hnangv mbuo jaang nqaatv nyei ziangh hoc, mbuo maiv maaih dorngx lorz wuom hopv, mv baac mbuo buatc maaih dauh domh gorx nor, ninh maaih ziex baengh wuom nyei wuom-laangh gau. Se gorngv ninh bun baengh mbuo hopv nor, mbuo hopv liuz mbuo nyei jaang ziouc maiv nqaatv, mbuo longx nzengc, mbuo kuh yiem nzengc aqv wuov nor. Mv daaih hnangv mbuo maaih dauh youz fai mbuo maaih dauh nziex fai, mv fai mbuo maaih dauh gu'nguaaz caux mbuo mingh haaix ndau go gau, liuz aeqv, yuoqv gau mv fungc aqv, mbuo nyei wuom nzengc, ninh jaang nqaatv gau haih daic nyei. Mbuo lorz maiv duqv wuom bun ninh hopv, mbuo ziouc mingh lorz wuom taux ndaamv-jauv buatc maaih dauh gorx naaiv maaih wuom camv nyei. Mbuo ziouc gorngv mbuox ninh, O gorx aac, yie nyei youz yiem wuov maengx jaang nqaatv gau. Se gorngv yie lorz maiv duqv wuom bun ninh hopv nor, ninh zungv daic aqv. Se gorngv wuov dauh gorx ziouc gorngv, Yie oix dorh wuom mingh bun ninh hopv nor, mbuo ziouc gorngv, Gorx aac, meih maiv zuqc mingh aqv. Meih kungx bun wuom yie dorh mingh bun ninh hopv, ninh ziouc longx aqv. Naaiv nzunc se mbuo hiuv duqv za'gengh da'faanh duqv wuom hopv maiv longx aqv, weic zuqc ninh za'gengh jaang nqaatv daaih kouv hnangv. Weic zuqc mbuo buatc jienv wuov dauh gorx maaih wuom, mbuo yaac hiuv duqv dingc gorngv, mbuo nyei youz duqv deix wuom hopv nor, ninh ziouc longx aqv. Maiv gunv wuov dauh Lomaa baeng-bieiv maiv buatc jiex Yesu zorc baengc, mv baac hnangv gaax ninh buatc jienv Ziouv Yesu haih zoux nyei, ninh cingx daaih gorngv mbuox Ziouv Yesu maiv zuqc mingh. Ziouv Yesu gorngv waac hnangv ninh nyei bou longx aqv nor. Mienh muoz-doic aac, sienx fim se dongh naaic aqv. Weic zuqc wuov dauh Lomaa baeng-bieiv bungx nzengc hnyouv Ziouv Yesu, sienx dingc Ziouv Yesu haih zoux duqv nyei. Ninh maiv maaih dorngx laaic Ziouv Yesu maiv haih. Ninh maiv maaih dorngx mbungh mbienv. Mienh muoz-doic aac, naaiv se mbuo horpc zuqc zuotc jienv ninh nyei nyungc zoux aqv. Mbuo sienx Yesu, mbuo haiz Ging-Sou nyei waac, mbuo za'gengh horpc zuqc dorh daaih hnangv nor sienx. Mbuo maiv dungx mbungh mbienv hnyouv. Zeiz nyei, weic zuqc wuov dauh Lomaa baeng-bieiv gorngv ninh nyei bou nyei jauv bun Ziouv Yesu muangx. Ninh gorngv, ninh nyei bou yiem biauv butv baeng-mbaih za'gengh kouv haic. Ziouv Yesu ziouc gorngv mbuox wuov dauh Lomaa baeng-bieiv, Yie oix mingh tengx meih zorc meih nyei bou nyei baengc. Mv baac wuov dauh Lomaa baeng-bieiv aengx gorngv, Domh Gorx aac, meih maiv zuqc mingh. Meih kungx gorngv cuotv waac hnangv, yie nyei bou nyei baengc ziouc longx aqv. Ziouv Yesu ziouc ceng wuov dauh Lomaa baeng-bieiv nyei sienx fim. Ziouv Yesu gorngv, ninh nyei sienx fim za'gengh longx gau, ninh sienx duqv longx gau. Liemh Yiutai Mienh fai I^saa^laa^en Mienh zungv maiv maaih yietc dauh maaih ninh nyei sienx fim. Mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu yietv haiz wuov dauh Lomaa baeng-bieiv gorngv waac hnangv, Ziouv Yesu ziouc la'guaih ceng wuov dauh Lomaa baeng-bieiv maaih sienx fim longx fai? Zungv maiv zeiz. Weic zuqc Ziouv Yesu mangc mbuo nyei hnyouv se hnangv mienh zorqv ga'naaiv dapv jienv wuov ndor gorngv-baeqc nor. Mbuo haaix dauh buatc wuov norm gorngv, mbuo ziouc hiuv duqv naaic norm gorngv gu'nyuoz dapv haaix nyungc ga'naaiv aqv. Weic zuqc gorngv baeqc nyei, gingx baeqc nyei, mbuo haih mangc duqv tong nyei, mbuo ziouc zieqv duqv gorngv naaic norm gorngv gu'nyuoz dapv haaix nyungc aqv. Ziouv Yesu buatc mbuo baamh mienh nyei hnyouv daaih hnangv mbuo buatc naaic norm gorngv-baeqc dapv jienv ga'naaiv, mbuo zieqv duqv nyei, mbuo buatc jienv longx-longx deix deix wuov nor. Mv baac mbuo baamh mienh nor, meih mangc yie, yie mangc meih, mbuo yaac mangc buatc ga'nyiec beih hnangv. M'daaih hnangv mienh zorqv gorngv-jieqv daaih dapv jienv ga'naaiv, mbuo mangc duqv buatc gorngv ga'nyiec maengx nyei, mv baac gorngv gu'nyuoz maengx dapv haaix nyungc mbuo yaac maiv hiuv wuov nor. Naaiv se diqv dien nyungc zeiv beiv taux Ziouv Yesu mangc mbuo ziouc buatc nzengc mbuo nyei hnyouv. Caux mbuo baamh mienh mangc baamh mienh nor, mbuo buatc beih zaangc hnangv, hnyouv mbuo mangc maiv buatc. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih horpc zuqc zieqv duqv gorngv, Ziouv Yesu buatc nzengc nyungc-nyungc, Ziouv Yesu yaac hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc mi'aqv. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih horpc zuqc sienx nzengc Ziouv Yesu nyei waac yaac ei jienv zoux, weic zuqc Ziouv Yesu laengz nyei waac, Tin-Hungh laengz bun mbuo nyei waac maiv haih ndortv. M'daaih hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor. Yie dorh wuonv Ziouv Giduc laengz jiex nyei ngaengc waac. Yie oix zuqc yietc liuz ceng yie nyei Ziouv Yesu, ceng Ziouv taaih ninh dongh maaih hatc maaz wuov dauh Ziouv, taux wuonv Tin-Hungh laengz jiex nyei ngaengc waac. Sienx longx, sienx longx, oix zuqc sienx longx Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac duqv jiex. Sienx longx, sienx longx, sienx wuonv Tin-Hungh caux yie laengz jiex nyei waac. Yie oix zuqc kaux wuonv maaih haic nzengc nyei ngaengc waac, maaih gunv naanc zingh weic jienv yie zuqc maaih gamh nziex. Yie kaux Ziouv Yesu, ninh ziouc bun yie hingh jiex, kaux wuonv Tin-Hungh laengz jiex nyei ngaengc waac. Sienx longx, sienx longx, oix zuqc sienx longx Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac duqv jiex. Sienx longx, sienx longx, sienx wuonv Tin-Hungh caux yie laengz jiex nyei waac. Yie kaux wuonv Ziouv laengz nyei ngaengc waac zungv maiv ndortv. Zanc-zanc muangx jienv Singx Lingh nyei singx qiex heuc yie. Yie buangh hnyouv fongc horc yietc zungv bun yie nyei Ziouv, kaux wuonv Tin-Hungh laengz jiex nyei ngaengc waac. Sienx longx, sienx longx, oix zuqc sienx longx Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac duqv jiex. Sienx longx, sienx longx, sienx wuonv Tin-Hungh caux yie laengz jiex nyei waac. Mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu gorngv liuz naaiv dauh Lomaa baeng-bieiv nyei jauv, Ziouv Yesu aengx jaa nzunc waac bun Lomaa baeng-bieiv yaac orn ninh nyei hnyouv gorngv, Meih gunv baengh orn nyei nzuonx aqv oc. Ei meih sienx nyei ziouc oix zoux ziangx bun meih. Mienh muoz-doic aac, ei mbuo bieqc hnyouv Ziouv Yesu gorngv nyei waac nor, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, weic zuqc wuov dauh Lomaa baeng-bieiv sienx Ziouv Yesu kungx gorngv waac hnangv, ninh nyei bou nyei baengc ziouc longx mi'aqv. Aeqv, ninh za'gengh hnangv naaic sienx. Ziouv Yesu ziouc gorngv mbuox ninh, Baengh orn nyei nzuonx aqv oc. Ei meih sienx nyei meih za'gengh duqv aqv. Naaiv yaac njaaux taux mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh gorngv, se gorngv mbuo butv baengc fai mbuo maaih nyauv nyei sic daaih hoic mbuo fai mbuo ganh njiec qaqv daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo mbenc mbuo nyei sic, daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo zorc mbuo nyei baengc. Maaih deix mbuo yaac mbuox mbuo nyei hmuangv doic, mbuox jiu-baang doic, mbuox mbuo nyei fin-saeng tengx mbuo daux gaux, weic oix tov Tin-Hungh tengx mbuo zorc longx mbuo nyei baengc fai tengx mbuo mbenc sung mbuo nyei sic. Mv baac maaih ziex dorh mbuo ganh daux gaux tov fai mbuo heuc mbuo nyei fin-saeng tengx mbuo daux gaux, mbuo ganh liemh maiv sienx Tin-Hungh haih tengx mbuo zorc. Mbuo oix zuov mangc gaax mbuo nyei baengc za'gengh longx fai mbuo nyei sic za'gengh sung nor, mbuo cingx daaih sienx. Mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu maiv zeiz gorngv mbuox wuov dauh Lomaa baeng-bieiv, Meih nzuonx mingh mangc gaax meih nyei bou nyei baengc longx nor, meih gunv sienx aqv oc. Ziouv Yesu zungv maiv zeiz hnangv naaic gorngv. Mv baac Ziouv Yesu hnangv naaiv gorngv, Meih gunv baengh orn nyei nzuonx aqv. Ei meih sienx nyei, meih ziouc za'gengh duqv meih nyei bou nyei baengc zorc longx mi'aqv. Jangx jienv oc, mbuo sienx Ziouv Yesu, Mbuo oix zuqc sienx dingc, maiv dungx zoux hnyouv mbungh mbienv, mbuo cingx daaih haih duqv Ziouv Yesu laengz bun mbuo nyei waac dongh yiem Ging-Sou wuov. Nqa'haav laai nyei waac Ziouv Yesu gorngv, horpc zuqc Tin-Hungh nyei mienh duqv caux Yaakopv mbuo juangc dieh nyanc hnaangx, mv baac daaux nzuonx dongh yiem dong bung caux fai bung wuov deix ga'nyiec nyei mienh duqv bieqc daaih caux Yaakopv mbuo juangc dieh nyanc hnaangx. Mienh muoz-doic aac, naaiv njaaux taux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei, naaiv njaaux taux mbuo gorngv, mbuo sienx Ziouv Yesu, mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo yaac za'gengh oix zuqc ziepc zuoqv nyei sienx, maiv dungx hlungh hluotv, maiv dungx mbungh mbienv. Se gorngv mbuo sienx daaih duqv 20 hnyangx aqv, mv baac mbuo corc maiv sienx dingc, mbuo nyei hnyouv corc mbungh mbienv nyei. Mv baac aav dangh maaih dauh sienx daaih duqv i hlaax nyieqc hnangv, ninh za'gengh sienx nzengc Yesu, bangc nzengc Ziouv Yesu tengx ninh. Ninh sienx dingc Ziouv Yesu maiv mbungh mbienv, maiv hlungh hluotv. Nangh ninh yaac sienx dingc Ziouv Yesu, daic ninh yaac sienx dingc Tin-Hungh. Ei Ziouv Yesu gorngv naaiv deix waac nor, mbuo ziouc bieqc hnyouv gorngv, sienx daaih duqv 20 hnyangx wuov dauh, se laaix ninh maiv sienx dingc Ziouv Yesu zoux ninh nyei Njoux Ziouv, corc maaih hnyouv mbungh mbienv nyei, ninh ziouc maiv haih duqv njoux. Mv baac dongh sienx daaih i hlaax nyieqc hnangv, ninh maiv maaih dorngx hlungh hluotv aqv, maiv maaih haaix nyungc haih baeng duqv ninh nyei sienx fim ndortv. Ninh sienx dingc Ziouv Yesu taux daauh taux mueiz aqv, dongh naaic dauh aqv duqv njoux. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, tov Ziouv Singx Lingh tengx mbuo dauh dauh zaah mbuo ganh nyei hnyouv, tengx mbuo haih sienx wuonv Ziouv Yesu, tengx mbuo haih kaux wuonv Tin-Hungh, maiv dungx hlungh hluotv. Taux ziangh hoc mbuo ziouc duqv njoux duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Maaih dauh baav mienh sienx daaih lauh haic aqv, mv baac ninh corc maiv sienx dingc. Yietc sic zuqc mienv nduov ninh, zuqc baamh gen baeng ninh. Se gorngv maiv maaih haaix nyungc sic daaih nyauv ninh nor, ninh benx Yesu mienh. Mv baac se gorngv maaih sic daaih nyauv ninh, baeng ninh nor, ninh ziouc benx jouh mienv nyei mienh, benx zaangc ganh dauh zienh nyei mienh. Naaiv nyungc mienh, naaiv nyungc sienx fim se maiv maaih gorn-ndoqv yiem Ziouv Yesu. Taux setv mueiz nyei hnoi ninh ziouc zuqc Ziouv Yesu zorqv ninh zoi cuotv ga'nyiec maengx hmuangx nyei dorngx, ziouc bungx sing bungx qiex nyei nyiemv diev hnangv. Mienh muoz-doic aac, baengh orn nyei oc. Hnamv jienv dongh naaiv deix Ging-Sou tengx mbuo zaah mbuo ganh nyei hnyouv, tengx mbuo jaa kaux wuonv Ziouv Yesu, jaa sienx wuonv Tin-Hungh. Baengh orn nyei, dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Sienx longx Tin-Hungh dungx duih baac.